Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu zie 20 hemamai, tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Nagaland gene gimi kapchime mina hang mengeume je Indiaram ge henai kum tingkum, kum 2023, lo 66 National Shooting Championship Competition kahelitbe bam ge, helit ra hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge Indiaram gu henai kum tingkum, kum 2023, lo 66 National Shooting Championship Competition kahelitbe ze tettibe keru keu zie 15 gene wang dai rabe ndui keu hezie 9, henai kum tingkum, kum 2023 riak kechangbe helit chang gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram pebâm kecham cham, New Delhi, Madhya Pradesh zaine Bhopal gu shooting range gene helit gu lei ze kacheu de lei, gimi kap kahelitbe ze. Zaine Nagaland gene henai kum tingkum, kum 2023 lo 66 National Shooting Championship Competition kahelit ge helit ra hangge gimi kapchime kelang gaime mina hang mengeume bau zi ze railangbe ge Yimia Kumla, pakenabe ge Lanu Rongsenkhaba Jamir, zaine pakechum ge Kimatsung Jamir, pamedaibe ge Neizo Belho, zaine pamengeube ge Imna Nungsang Zudir lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge sipaime gu tabam pelang kecham chambe kanrobe registration tew ra hangge Indiaram gu The Staff Selection Commission, SSCme ne wang dai rabe keru keu hezie 24 mai dezaine tabam kanrobe post 75,768 lak gu lei ze kacheu lei. Zai The Staff Selection Commission, SSCme ne wang dai rabe keru keu zie 24 mai dezaine Indiaram ge sipai tabam kanrobe pelang kecham cham 75,768 post registration tew ra hangge let rabe ge ze Constable General Duty hangge, Border Security Force, BSF hangge, Central Industrial Security Force, CISF hangge, Central Reserve Police Force, CRPF hangge, Indo-Tibetan Border Police, ITBP hangge, zaine Sashastra Seema Bal, SSB sipai hangge, Secretariat Security Force, SSF, Rifle, General Duty, Assam Rifles sipai hangge, zaine National Investigation Agency, NIA ge sipai hangge lak ka ku lei ze kacheu lei. Zaine registration ze wang dai rabe keru keu zie 24 mai ge lak gu de lei. Zaine ndui keu zie 28 ria le chang gu lei ze kacheu lei. Zaine registration luai gai dezaine examination za makum tingkum 2024 kena keu gene bam gu lei ze acheu lei. Zaine registration tew ra hangge penui gu official website ze ssc.nic.in gene nangnui login tew lu ze gut lu ze registration ze tewdau di lei ze kacheu lei. Zai nangnui aige registration tew ra hangge nangnui gu age eligibility criteria, nangnui tingkum ze 18 gene 23 lungge runne ra lei. Zaine nangnui gu educational qualification za 10 pass dezaine dau du de lei. Zaine North East State Manipur, Imphal Airport neilimbe tesau bam ge drone limrobe ramme tettibe kam mai ge ngaube ziegene neilimbe ziemmename je pungbe flight kena limwangbe je helet ta dai di, zaine kechum tatchu ri di de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Imphal Airport neilimbe tesau bam ge drone limrobe ramme ngaube ziegene ziemmename je pungbe neilimbe limwang lu ze helet ta dai dibe ze Kolkata benai Guwahati gene limwang ku lei ze kacheu de lei. Zai airport authorities besuitewme ramme ne drone limrobe ngau lube changge kelo ze neilimbe limwang ra zaine limtat rabe ramme ze tew nsau kam di de lei, zaine shutdown tew ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tebeitew ra hangge wangme mina chang riame lungkahereu de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Pallel ge hênamkia sipai Kanglei Yol Kanalup KYKL ge gut kahechime mina hang mengeume Imphal gene tat hangge kilometer 47 riat debe Pallel ge Assam Rifles sipaime suage surrender tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam Rifles sipaime ne KYKL hênamkiana sipai ge gut kahechime mina hang mengeume penui dage surrender tew gaibe chai sui ze ning tinggeu gai ze Manipur Police zene penui kibaume bamme dage Pallel ge pei gai dai bei de lei ze kacheu lei. Zane North East State Assam, Guwahati Policeme ne tettibe kam mai tingmuî ge Assam bebâm kechâm châm gene tew ze kamneube meru drugs zuame mina hang mengeume je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penui dagene tew ze kamneube meru drugs heroin kacheube zuadina pemi crore 2 ze lakh 50 mi riâ ngau rabe mi riabe pelane tew ze nîmpat de lei ze acheu de lei. Zai chige Assam Guwahati Policeme ne tew ze kamneube meru zuame mina hang mengeume je nîm ro ge ze mina hang medaime je Manipur ku lei ze kacheu lei. lei. Mina hangna Imphal West gene, zaine mina hangkat Senapati District gene, zai mina hangkat ga ndai gene Meirang Liame lei. Zai mina hangkat da ai Manipur gene tew ze kamneube mero zome mina hangmedai mero ge kakezau kau lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Israelme nai Hamasme hereitewbe lam ge US kedei ge besuitewme ramme ne sa ze Israel sipaime ramme ne Gaza ge gu ze Hamas sipaime ramme ze hereitew ze kang nggibe ze Israel kedei ge Hamas sipaime ramme ne hereitew ze nggi gutbe mai ge nîm tat time Israelme ramme je Gaza ge mpat kai mak tane herei ze sau mak gu lei ze kacheu lei. Zai security conference bambe ge Bahrain White House Coordinator for Middle East and North America Brett McGurk ne sa ze Hamas sipaime ne nîm tat time Israelme ramme je mpat kai dai bi na Palestineme lungkahereume je kangngabe mero ramme, peiwangbe ramme tew nsau nibe ramme ze du wang dai gu zaine herei ze du tew nsau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Israel kedei ge Hamas sipaime ne hereitew ze nggi gutbe mai ge hostage nîm tat time Israelme mina haina ze hanghedaime je Gaza kedei nîm tat ti de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamasme hereitewbe gene chu ze chuna riâ kechangbe ge Israelme ziemmena chaipat kakdaibe kau seu me lei acheu leu ze du Palestinianme mina chang kereu ze kena ze haî chumme chai chang de lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge henapoint ramme chang mengeu, mpuimi mpuinung chang chum ze haî chum, zaine kahezamme mina chang himreume hezam lei ze kacheu de lei. Zai mi ba ne lak ze ka'ntabe ODI World Cup henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum gu nzenai keru keu zie kereu ze sekui ntak mai ge final Indiame nai Australiame nta lu ze Indiame je Australiame ne 6 wicket gene duitat ti de lei. Zaine henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum ODI World Cup final Australiame nai Indiame Ahmedabad Narendra Modi Stadium gene ka'nta de lei. Zai chige Indiaram ge besuitewme ramme Prime Minister, zaine Bollywood ge celebrity kerume, zaine Australiame nai Indiame ODI World Cup final ka'ntabe ge Indiaram gene ziemmena gekieme Indiame je dui ra hangge hegui ze pie ra hangge wang de lei. Zai chige sipai rei ra hangge Narendra Modi Stadium ge mina chang seruk riâ lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei gu Indiaram gene henai kum, zai kedeirei gu mi ba ne lak ze ka'ntabe Indiaram gene henai kum tingkum kum changna ze ngkai ze kechum ODI World Cup ka'ntabe ge run lakpat ngkie langbe ze Virat Kohli ne lakpat ngkie lang lei ze kacheu lei. Virat Kohli ne match kereu ze kat ge run lakpat changbe haî sena ze riakseruk ze mengeu. Pakenabe ge Rohit Sharma, Rohit Sharma ne match kereu ze kat ge run lakpat changbe haî mengeu ze riaksekui ze sena. Pakechum ge Quinton de Kock, Quinton de Kock ne match kereu ge run lakpat changbe haî mengeu ze riaksekui ze medai lakpat de lei ze kacheu de lei. Zai ka'ntabe lui ge wicket paichan ngkie langbe ze Mohammad Shami, Mohammad Shami ne match sena nta gaibe ge wicket ngkai ze medai paicha kai de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge Adam Zampa, Adam Zampa ne match kereu ze kat nta gaibe ge wicket ngkai ze kechum paicha de lei. Zaine pakechumbe ge Dilshan Madushanka, Dilshan Madushanka ne match sekui nta gaibe ge wicket ngkai ze kat paicha de lei ze kacheu de lei. Lia ra hangge misongga ze lamui re lei acheu leu ze du aigene sau gai ra de lei. Aigene namai keru keu hezie ngkai hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.